Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser grandi pa nos ta atrobe huntu ku bosan i kompartí un programa mas, un hornada di informashon mas pa nos trese konosimentu i un tiki di ya, eksplorá un tiki den loke ta pasando den nos komunidat dia pa dia. Un dje temanan ku kisas a bira parti di nos interes di tur dia ta e elekshon ku tin na kaminda. Paralelamente ku elekshon, tin susesonan ku di un manera òf otro nos ta asosiá, kisas spekulando un tiki, ku elekshon òf tin susesonan interno den diferente partido polítiko ku parse ku manera un un a bin manera un teremoto den polítika ku a sakudí e tereno di diferente partido, kondusiendo na sierto kiebro, kondusiendo na sierto mobilisashon òf desishonnan. Echo ta ku pa nos ta importante pa investigá dikon sierto kambio den algun partido i dikon dikon sierto kambio den algun persona. Den e kaso aki nos tin huntu ku nos señor Yeser El Ayoubi, nos invitado awe. Ku te dia di ayera ku el entregá su su renunsia i su asiento na parlamento i den e kaso aki obviamente ya el a partisipá esei na su partido par. Pero ta interesante pa nos sa dikon tantu hende a retirá for di partidonan tur e dianan aki. Nos ta hasiendo kontakto ku diferente di e personanan ku a mobilisá paso den nos komunidat nos tin e tendensia di saka nos propio konklushon. I un di e motibunan ku nos tin huntu ku nos señor El Ayoubi ta hustamente pa tende su su historia i kiko a motivá e echo ku el entregá su asiento i hopi hende den e komentarionan ayera riba rednan sosial ta elogiá no solamente den e kaso di señor El Ayoubi pero ku ultimamente hopi di e personanan ku a retirá a entregá su asiento manera mester ta. E baimento ku asiento semper a keda un tópiko di diskushon di akuerdo ku nos sistema polítiko. Señor El Ayoubi, bonochi, bon bini i un plaser. Danki pa aseptá nos invitashon. Un felis anochi na señor Gruber tambe. Semper un plaser di ta sigur presente kinan pa dialogá. Danki pa e oportunidat i de paso tambe un próspero binti 21 pa señor Gruber i di mes pa tur koleganan, señora tambe di señor Gruber i tur boso oudiensia tambe tur kos bon pa binti 21 i danki un bia mas ku nos por aklará i trese e diferente puntonan dilanti i dialogá ku otro. Ya, ya. Bon, mi ta kere primeramente un di e preguntanan ku mi ta kere no solamente obligatorio, pero ku hopi hende ta warda ku hansha pa sa kiko a motivá primeramente e retiro di e partido par i obviamente di parlamento. Paso ta tin otro opshon, por ehèmpel di keda komo keda ku e asiento i keda Independiente. Independiente. Fraccion El Ayoubi manera. Sí, no, no, pero no. pero ki ki kiko a ocasiona e e kiebro? Bon, pa locual ta trata e parti di e diferencia entre ami cu partido, ta netamente basa riba e parti di maneho di partido cu ta worde hiba entre diferente organonan. Pa mi ta cla di esaki na cabes di partido, tur partido politico bo tin bo directiva di partido. Anto for di na mi concepto, E maneho di un partido politico mester sali for di directiva den combinacion cu e lider politico. Y nan tin cu bay e ora y atende pa locual ta strategia, e comunicacion entre por ehempel directiva cu fraccion, parlamentarionan den parlamento, ministernan, adviesraad, conseho di partido, miembresia, algemeen lid, vergadering, partijraad. Ke men bo tin diferente organonan cu mester interacta cu otro pa bini cu e strategia y maneho con bo ta bay atende. Awe mi no ta bisa ku e maneho ta bon ni malu, pero komo mi tin dies aña di organisashon mi a mira diferente tipo di maneho tuma lugá i kaminda ku pa ami esun partisipativo den su totalidat tabata esun ku mas ta sinta ami. Enton lamentablemente e ultimo kuater añanan, tres aña i ocho luna ku mi a forma parti di parlamento, mi a mira esaki lamentablemente a tuma un otro forma den e kaso aki. Mi tin mas ku un aña, un aña i mei kaba ta tresiendo diferente puntonan dilanti ku kon mi ta haña. Mi ta haña lo ta benefisiá partido pero tambe Kòrsou, so si bo tin influensha, interkambio di tur e aktornan e por benefisiá pais den su totalidat pa lokual ta maneho. So mester di tur hende pa karga pa atendé ku e desafionan ku nos tin ku pais. A purba na algun okashon di e interkambionan, kontaktonan, manera por ehèmpel topikonan ku bo ta bai atendé, reunionnan públiko òf reunion komishonnan sentral den parlamento. Komo ta atendé na ki sekuensha ki bo ta atendé pero pa ku partido tambe komo ta informá bo miembresia, sintamentu entre por ehèmpel frakshon ku konseho di partido a purba un par di bia pero lamentablemente no ta tin kontinuidat di esaki. Anto ta yega un sierto momento ku. Ku bo ta bisa no, mi no por haña mi mes den manera e maneho aki ta tumando lugá i mi no ta mira mi mes tampoko den e próksimo kuater añanan ta bai forma parti di e partido, sea den frakshon, den gobernashon òf afó, anto ta pas'é mi ora tambe étiko tambe i desente pa mi manda bisa partido e lokual mi hasi fo'i novèmber ku ya mi a yega na un kulminashon pa lokual ta trata esaki e prinsipionan ku mi ta keda para p'e. Mi ta keda para p'e, pero di otro banda komo ku mi no ta bai elekshon, den e kaso aki pa e elekshonnan ku ta bin ku par, ku partido par, den e kaso aki mi ta entregá mi asiento tambe, mi ta pone mi asiento na disposishon di partido i tuma mi retiro for di parlamento pasobra mi ta hende étiko tambe i moral pasobra ta dies aña kon ku ta mi a keda forma parti di organisashon aki den diferente funshon tambe. Awor pa mi klarifiká algu pa lei, e asiento ta di e miembro di parlamento. E ta huramentá, dus e asiento no ta di partido. E ta na nòmber di e miembro di parlamento, pero ta keda na kada ken segun su kriterio, su étika i su moral i su interesnan ku e tin, si e ta entregá esaki bèk òf e ta keda hasi uso dje. So ora bo ta huramentá. Señor, e la yubi ta importante ku bo ta bisa esei, pasobra a lo largo di historia, honestamente, mi no konosé e profundidat di lei. Awendia mi no por bisa ku ta pa motibu di idioma pasobra tin tur sorti manera di tradusí. Ta kuestion ku honestamente mi no a bai dip den e leinan, mi konosé loke nos komo komunikador ta siña a lo largo di e kontakto ku ku parlamento i su i su protagonistanan. Pero semper nos a tende ku e asiento ta di e partido mas no di e persona. Kon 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 señor El Ayoubi ta bisa ku e asiento ta di e persona mas no di e partido? Pa lei, e asiento ta di e persona riba e sekuensha di e lista ku yega su turno segun nos leinan ku por tuma asiento den parlamento. Ke men E persona ta huramentá dilanti gobernador, no e partido. Na eer en geweten, zonder ruggespraak. Dus, segun bo honor i bo konsenshi, sin ningun klase di influensha riba e desishon ku bo ta bai tuma òf huramentashon. Ku bo ta bai hasi dilanti gobernador i dilanti Dios. Korekto. Mi ta, mi ta konsiente di loke señor El Ayoubi ta bisa. Simplemente mi ke habri un tiki, un esplikashon pa nos televidentenan ku no sa komprondé. Pasobra e maneho i manipulashon di informashon tin bia. Si e no tabata asina, hende no por a bai kuné. Ta p'esei tin hende ta bai ku e asiento. Si e asiento lo tabata di partido, E persona no por a bai ku e asiento, no, definitivamente. Anto e persona ta bai ku e asiento, paso lei ta permití ku e por bai ku e asiento. Sí. Awo ku e ta bon, ku e ta malo, ku lei ta bieu, ku tur eseinan ta válido, Solo pero mi esei ta mi. re, korekto. Pero ta Pero keda esei na ta kada realidat. ken. Mi ta kòrda ku ta tin un partido den pasado, ku segun mi a komprondé di eks miembronan di partido, ku te asta tabata traha, mi no sa si aktualmente ainda e ta sosodé, un documento cu tabata pone hendenan firma cu si acaso nan ta bay di Pa laga parlamento nan asiento. tin cu laga e asiento. Y nan tabata firme pero e cos ey no ta tin ni un valor pasobra No. fin a la fin ta ley ta Correcto. conta. Enton aunke ta tin un papel firma Correcto. di un X partido mi no sa si ta tin mas ta hacié pero cuminsa Pasobra e persona ku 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 den e kaso ki e tempu a konta mi ku el a firma un papel, nan a oblig'é di firma un Firma papel un papel, sí. ku bo tin ku entregá e asiento. Pero e Pero kos. nan, señor Gruber a bisa algu hopi importante, ku nan a oblig'é pa firma e e papel ei. Esei ta bisa kaba. Hopi di sea e persona su karakter òf e organisashon ku e persona ta forma parti di dje. P'esei ta hopi importante pa bo sa ki tipo di personanan bo tin ku ta bai atendé ku maneho di bo pais. So ta kiko ta bo ta bai atendé. E ta skibi riba bo frenta, pero ta manera señor Gruber a bisa awendia bo tin tur sorti medionan di komunikashon ku bo por buska informashon na riba dje di e historial di e persona ke el a hasi, loke a hasi ke ta kumpli òf na ke ta wende serio, wende bainá. Atrobe mi ta bisa no ta nos no ta santu. Tur hende tin su historia, tur hende tin su laga nos pone experiencianan den bida ke la siña di dje. Pero ta hopi importante pa bo sa si e calidad di hende, sigur wat betreft su comportacion y tambe con e ta contribui na su ciudadania of na su pais, ta hopi importante por bo tin cu hende den maneo di partido. Kamen fo'i ora tin e parti di obligacion ta caya den e nan caba bo tin Tin cu no ta bon. un bo tin un dilema den confiansa caba. Anto pa lei, korektamente manera señor Gruber a trese dilanti, e papel no ta konta. Pero esei ta keda tambe na kada ken su etika, kada ken su moral, anto na kada ken su prinsipionan. Anto atrobe kon ku ta ku e relashon tabata den organisashon ku bo a forma parti di dje, tòg e organisashon a yuda bo krese. I tambe a yuda bo yega na e posishon ku bo a yega den dje. Dus banda di esei bo mester tin un sentido di gratitut tambe den e kaso aki. Anto seka ami esei den mi afan pasobra bo ta un den un ròl tambe ku bo tin ku duna un ehèmpel. Atrobe lei ta duna mi e poder i tur e trankilidat pa mi keda ku e asiento, pero mi no ta haña ta étiko, moral ni desente pa mi hasié meskos ku ta haña ta na su lugá ku ora mi bisa partido. Mi no ta bayendo elekshon ku e partido aki, no ta desente tampoko ni étiko pa mi keda den e funshon te ora elekshon bini. Pasobra mi no ta mira mi mes den e maneho, tin diferensia atrobe, mi no ta bisa ni ke ta bon ni ke ta malu. Ta tin kosnan irregular, irregular, kosnan kuestionabel òf No, no ta bai pa kuestionabel, ta bai netamente kon pa e parti di inklushon, e kontakto, e e frekuensha. E tabata pasobra ta temanan masha masha gevoelig nos a pasa, hopi sensibel den nos komunidat kaminda ami ta haña ku hopi mester tin un tiki mas komunikashon. Anto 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 ta bai pa e komunikashon riba su mes, ta bai pa e konfiansa, kaminda bo ta bin ku inklushon, pasobra e desafionan ta hopi grandi. Di manera mi a bisa mi no por mira mi mes kuater aña mas den e mesun Ora ku nos a tende e notisia ku señor El Ayoubi ta bandoná e partido, E m'atende e noticia estando den compania di un grupo y mesora un persona di grupo lanta, ay, sigur ta pa pa number riba lista. No, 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 no. Ta algo cu tin di haber cu esey? No, mi no sa nada di number riba lista pasobra m'a manda mi informacion pa partido for di november. Mi no ta djawor aki, anto, Ok, anto ok. no ta, no ta Sí, cosa mi ta corda, recien. incluso m'a Correcto, purba di m'a di haña sí, señor Layubi, correcto, mi no haña bo pa un correcto, entrevista. correcto, esey ta correcto, anto mi disculpa Sí. tambe, eh, No, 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 pa e ta esey. comprendibel, e Nos ta a papia comprendibel. despues, pero ya dor kila kita Sí, mi sí, tambe sí, di sí. sorpresa, pero bon. Esey sigur no ta e caso, pasobra ami no ta mira e numerahe riba lista como un obstaculo, pasobra bo ta bay pa bo participa activamente na bo pais, anto di otro banda ta depende con Partido tambe ta mustra gratitud pa e esfuersonan ku bo a hasi. Anto esei bo tin ku mira e hopi bia den numerahe tambe. Si nan ta mira un potenshal, nan ta haña nan mes e manera ku bo a prefilá ku tin potenshalnan ku bo por hala voto, bo ta kai den agrado di hopi hende, ta pone bo na sierto. Pero esei sigur no tabata e kaso, ta komo manera mi a bisa e diferensha di di lokual ta tin e parti di maneho den e kaso aki i mi a manda bisa partido algun luna kaba adelantá. I tabata tin kaba entendimentu laga nos pone di e no ta riba e mesun liñanan di tur dos banda. P'esei un cierto momento mi a tuma mi decision y manera nos ta bisa mi kier hacié di manera nechi, p'esei tambe mi a acerca primeramente lider politico y prome minister señor Rhuggenaath y seguidamente mi a papia cu dicon señor Rag como presidente di partido, pasobra pa ley señor Rag tambe ta e persona cu ley ta considera cu ta esun responsabel pa locual ta trata maneho di partido. Pues e tin e peso tambe huridico. Di esaki pa lokual ta trata kon ta manehá ku partido, lider polítiko tin e funshon, pero pa lei ta presidente di partido, direktiva, nan ta esun. Ante ora nos a yega na e akuerdo mutuo kaminda mi a trese dilanti i nos a firma e komunikado 21 di desèmber, kaminda di mesa ora mi ta hasi e traspaso, pasobra mi no ta bai elekshon i ora partido ta kla, nan laga mi sa ora tin e kandidato, kolega nobo ku ta drenta i ami lo entregá siendo sin pens'é dos bia siman pasá djarason. Mi a papia ku señor Raja, mi na señor Raja a informá mi manera palabrá. Nos a keda kla ku e kandidato nobo pa drenta i ora konhuntamente nos a palabrá ku dia diesun ku ta ayera nos a entregá esaki, lokual mas esaki ta entregamentu e asiento mitad di diesun di meinta ayera i alabes mi a manda tambe entregá un karta di mi retiro tambe e afiliashon na Partido par. Un kos ku a kana su trayekto manera mester ta, segun loke señor El Ayoubi a kaba di konta nos, ya, e ta tin kisas oportunidat di kombersashon. Kiko e partido su reakshon ta ta den un promé instante ora ku señor El Ayoubi anunsiá su Mi tin ku bisa deseo? frankamente mi no a haña sigur for den tòp di partido mi no a haña ningun reakshon pa mi a bini a papia ku mi, pa mi pensa mi mes a evaluá mi desishon. Ta un hende mi a papia kuné ku ta. Dia 21 nos a firma, desde dia 17 mi a papia ku lider politiko, di december a papia ku lider politiko ku a bisa mi nan ta respeta mi desishon pero pa nos papia even riba kiko por ta nos a purba un par di bia e kosnan no a bai asina pero no ku mi a haña ningun reakshon pa kambio di desishon òf ku nan lo ke pa mi keda pasobra kon ku ta ora bo ta dies aña di organisashon. I segun mi tin ta komprondé tambe for di medionan di komunikashon e profilamentu tambe ta kai den agrado di hopi hende. Omo ta selo bo a ferwagt tambe un otro tipo Di aanpak. Pero p'esei mi ta lag'é pa lokual ku e ta i nos a yega e ora ei na lokual. Pero ningun hende di partido no a ègt bin papia ku mi bisa mi pa mi kambia di opinion pens'é dos bia di e tòp. Di mes bo tin bo koleganan den frakshon p'esei nan si ta hala bo atenshon. Otro hendenan ku ta serka, miembronan pasobra mi tin atrobe no ta partido pala kambia pone esei bon bon kla dilanti tambe. Ta e maneho ku tin resien ku ta tin i tambe aktual ku mi no ta mira mi pasobra mi tin amistatnan di partido par ku ta pa bida largu. Hendenan ku mi konosé promé ku mi a drenta polítika i hendenan ku mi a konosé den partido ku tambe nos a keda ku amistatnan pa semper, rèspèt mutuo tambe di esaki. Anto esei no ta bai kambia di mi parti pa ku nan. Polítika ta un palabra ku mester definí diferente konsepto i fleksibilidat ta un di nan. Fleksibilidat pasobra den polítika, segun mi, radikalismo, radikalidat, no ta bai, no ta funshoná. I ta p'esei diplomasia, diplomasia, kon ku nos ke yam'é, ta un di e instrumentonan hopi utilisá den polítika pa bo por logra sierto akuerdonan, pa bo por yega na sierto nivelnan di éksito. Den e kaso akí e palabra desepshon, tin algu ku bo a sinti desepshon di loke a susedé despues dies aña di trabou? Pa por a tuma desishon ei? Sí, kon ku ta mi ta forma parti di organisashon ku a hasi su diferensia sigur polítiko akinan. Dus, mi a mira, komo mi a bisa mi tin dies aña den organisashon, dus mi a mira diferente kambionan ku diferente titular tambe den partido, diferente manehonan. Anto lamentablemente e estilonan por ta te polítika a kambia òf hendenan ta kambia ku tempu, anto e estilo a bin ta adaptá i ta bin ta kambia den esaki. Dus bo ta mira sierto kambionan ku bo ta bisa tin sierto Bo ta bisa, kontinuidatnan di sierto manehonan ku bo no ta mira mas. Atrobe mi ta bolbe ripití, mi no ta bisa ni ku nan ta bon ku nan ta mal. Pero tin sierto puntonan ku a bini dilanti, sigur pa lokual ta trata den partido ku nos por a atendé nan. Un tiki otro den e kaso aki i ku tur respèt tambe pa señor Gruber i di mes e oudiensia mi no ta bai entuer, pasobra ta entre ami i partido òf entre nos organisashon e ta, pero a purba hasi sierto adaptashonnan, pero lamentablemente. E no a bai den e kaso aki. Pero e ta mas ya un diferensha ku tin ku pa hopi tempu kaba a bou op den e kaso aki. Awor e parti di politika ta net ta genuinamente un di e aspektonan kaminda ku den e situashon demokratiko ku nos pais ta den dje, nos sistema di gobernashon, genuinamente bo por yuda un hende bai dilanti. Anto no mi ta papia di hende den nesesidat so. Tambe e parti di diplomasia ta hopi importante. Pero bo tin ku duna e kontenido si, pasobra nos konosé tambe hopi parti di diplomasia, ku el señor Gruber tambe sa di esaki sigur, kaminda tin hopi palabra ta wòrdu usá, huma ta wòrdu kreá, pero no tin e commitment pa bo atendé ku e nesesidat. Anto no di e hende so ku bo mester komo polítiko, komo sirbidó primeramente, komo siudadano, komo base pa bo yuda esaki, pero tambe e establishment ku ta kaba, e personanan ku tin e bon pa mi ponel asina nan tin nan negoshi, nan entradanan, nan tambe ta hopi importante den e totalidat. Dikon? Pasobra ta for di nan bo ta haña e entradanan komo gobièrnu pa bo por invertí den esnan ku tin e mas nesesidat i no pa bo tene nan den nesesidat òf duna nan di kome so, pa bo saka nan for den e situashon ku nan ta. Enton pone nan riba un nivel kaminda p'esei mi ta bisa bo tin ku trata hende manera hende i no trata hende manera un problema. Anto einan ta kaminda por ehèmpel e parti radikal dependé kua den kua konteksto bo huz'el e por ta. Bo mester bini ku maneho radikal pa bo laga e hende sintié manera hende si. Einan bo por bini ku diplomasia. Pasobra bo tin ku saka e hende ku desishonnan ku bo ta tuma, akshonnan ku bo ta tuma for di e situashon ku e tin, anto pone riba un nivel. Ta imposibel di un pais manera Kòrsou. Kaminda tempu tabata bon, tempunan a kambia awor aki. Pero tempu kos tabata drei, nos tabata tin un ekonomia di entre sinku pa 5.3 miard, riba entre 140 pa 160 mil hende, anto nos tin pobresa. No ta aseptabel. Te nan bo tin ku bin ku un kambio radikal, un maneho radikal, kaminda bo ta hasi repartishonnan na un manera étiko, na un manera responsabel pa bo yuda kada un di bo siudadan ta pasobra ta p'esei bo drenta ami, a drenta papia pa ami, p'esei mi a drenta polítiko, pasobra genuinamente mi ke hasi un diferensha den kada hende su bida ku tin e nesesidat pa hasi un diferensha den nan bida. I no ta pa e puesto, sigur no pa e dolor di kabes òf e strèsnan ku e tin kuné òf e salario. Pero komo imigrante, mi kier por ta hasi un grupo di por ta hopi di bo radio òf di bo televidentenan por mira nan mes di esaki. Aunke ta di diferente generashon, ta generashonnan promé ku bo tin gratitut pa lokual ku e pais ta duna bo. Sigur. Anto lokual nos ke duna bèk. Nos ke mustra tambe den generashonnan ku ta bini komo gratitut i rèspèt pa lokual ku nos a haña i bo ke duna bèk na bo komunidat. Dus bo ta hopi ami ta kere un Gruber sigur mi konosé komo hende asina ta hopi konsiente di e ròl tambe ku nos tin den esaki pa duna danki i yama danki i duna un man kaminda ta nesesario sin ferwagt nada fabor pasobra ta un servisio nos ta duna i nos ta hopi konsiente komo politiko di e servisio tambe ku nos ta dunando. Ta esei ta e ròl ku bo mester tin. Un polítiko ta bota lag'é ora na e pueblo pa e disidí e ora ei si e ta kontentu ku lokual bo a hasi, e ta aprobá ku lokual bo a hasi òf e no ta aprobá lokual bo a hasi. Anto bo ta keda even ku e vrienden. Asina ami ta mir'é. Ya. Últimamente a bira masha na moda un palabra ku ta e rubber stamp. E ta ser apliká na diferente parlamentario den e último tempunan, pero ora ku tin kualke problema den gobièrnu nan ta referí na rubber stamp di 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 parlamento ku no ta korekto ku no ta ku no ta kuestioná òf ku no ta imprimí e e e e preshon nesesario pa gobièrnu por solushoná sierto problemanan i tur kos ta pro kontra. Kon señor El Ayoubi mes ta sinti su mes den e sentido aki? Bo ta sinti ku e gobièrnu a aktua i mi ke pidi ku tur transparensia i komprenshon ta un pregunta real mi ke hasi, un pregunta masha honesto, no ku nos ta bai papia malu di gobièrnu òf di partido pasobra señor El Ayoubi a sali, no, pero sea ku ainda e tabata den òf ku e ta afó di partido i di gobièrnu, Of den parlamento den e caso aki e pregunta lo lo ami lo haciele den e mesun manera. Awendia mi ta comprende tin hende cu ta bisa e hoben aki mira tur loke el a haña riba dje papiando di señor Rhuggenaath por ehempel. Sin embargo tin hopi cos cu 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 pa tur cos lamentablemente tin un excusa cu ta pone nos sali fu e realidad. Awor ki tur kos ta covid, awor aki tur kos ta sende Hulanda, awor aki, anto lamentablemente tin aspektonan gerensial ku no a tuma lugá i ku nos pais a keda mane wantá den kosnan ku mester a sigui su kaminda, nan mester a sigui kana independientemente di tur otro. Pero kisas e atendemento di sierto prioridat, un pandemia ku a Kòrsou a kai chikí i afortunadamente tòg hopi hende no ta mira ku nos ta ainda den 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 una den un situashon di salubridat aseptabel pa chikitu ku nos ta, nos a bai, nos a subi un tiki, nos a logra bini bek ku hopi reklamo i ku tur e konsekuensianan ku mi ta konsiente di loke esei ta. Pero poniendo tur esei un banda, señor El Ayoubi, e gobièrnu di kual abo a forma parti di dje i ku bo mester a sostené durante tur e òf ku bo a disidí di sostené durante tur e tempunan aki, Bo ta satisfecho ku e gestion? Tin hopi retonan ku e gobièrnu aki a yega kuné. Anto mi no ta kere, i nos komo parlamento tambe, komo miembronan di parlamento, ta papiando pa mi, tur dia di nobo, sigur ora bo tin desishonnan òf reunionnan ta bai tuma lugá, bo ta den un struggle i bo ta den un midimentu konstant, den un duelo ku bo prinsipionan, bo moral, étika, interes general. Interes personal tambe den diferente aspecto cu bo ta tene den balansa. E retonan tabata hopi, manera bo a trece dilanti, anto p'esey netamente mi ta papia di e parti comunicacion, inclusion. Anto e ora bo por a tenele, bo por a carguele, mi ta kere cu hopi mas eficiencia di locual e ta awor aki. E covid a bin sorpresa manera señor Gruber a trece dilanti e situacion di nos pais financieramente, pero mescos como a trece previamente dilanti, nos a tin economia di sinku miard, anto nunca no a traha un fondo durante tur e añanan di prosperidad cu nos tabata tin pa carga ora nos ta tin e situacionnan dificil financiero cu nos ta tin como pais. Nos tabata tin tur tempo pa haciele, anto esaki no a pasa. Awor, den e aña di 2020 aki pa 2030, nos ta bolbe haña un chèns. E bonansanan finansiero ta otro, so nos ta bai haña sèn for di Hulanda den e diferente tranchesnan ku mi no tira nos ta papia di alrededor di dies miard den dies aña, pero bo tin ku kumpli ku kondishonnan pa bo por haña. Kambia nos ta bai haña un struktura finansiero kompletamente nobo. E gobièrnu a pasa den su diferente retonan, awor aki tin kosnan por a bai otro, pero. Esun ku ta bini awor aki, e gobièrnu ku ta bini awor aki, e ta esun ku ta bai haña e reto di mas grandi. Dikon? Pasobra si e parti finansiero aki, nos tin ku bai atendé struktura nobo aki teniendo kuenta ku e koho i tambe teniendo kuenta ku e landspakket ku nos tin ku atendé ku tur e kondishonnan. Nos no kumpli ku e afsprakennan i nos no traha e, laga nos pone e matras finansiero i e maneho responsabel pa ku generashonnan ku ta bai bini ta bai haña nan ku problema. Esei ta sigur sigur ta lokual ku ta bai pasa. Kemey nos tin ku siña di e eksperenshanan ku nos a haña komo gobièrnu, ami komo parlamentario tambe, i di lokual ku a pasa, manera mi a bisa bon kla, tin asuntunan sigur un di e partinan atrobe defisiente di e totalidat, e parti komunikashon. Ta despues pa mi duna un ehèmpel, e lei di uitzonderingstoestand, el a bira un problema promé ku e splikashon a bini, kaminda ora e a hala e lei, dus a bin ku e splikashon, anto e ora pa tur hende splika dikon tur hende mester asept'é, tur hende tin ku mir'é, etsetera, etsetera. Kamba e parti ei sigur ta un di nan ku lo mester bini hopi mas kla dilanti, parti komishonnan eksterno so, pero interno tambe den e kaso aki. I atrobe mi a bisa e struktura finansiero aki nos no tin ku onderschatten, nos no tin ku balot'é komo pais. E ta sumamente importante pa bo tin hendenan ku sa de ke se trata, anto mi ta papia di hende ku bai universidat so ku kòl ku dashi ku tur esei. Pero hendenan tambe ku tin kurason, nan tin konsenshi i fe pa nan pais i ta mira e hende komo e hende. Anto pa mi ingrediente di mas importante, señor Gruber, e gobièrnu ku ta bini aki bo mester tin hendenan ku sa kon pa kumpli ku palabrashonnan ku nos hasi ku Hulanda. Nos no por tin e mesun maneho mas ku nos tabata tin for di aña 54 te ku awor ki aña 2021, anto sigur no e mesun maneho for di 2010 te ku awor ki 2021. Unda e problema ta sinta i ki kambio nos mester implementá den e komunikashon ku Hulanda? Mi ta kere nos mester di hendenan pa kuminsá ku ora nos palabrá algu, bo ta kumpli kuné. E por ta ku Hulanda, e por ta ku instantenan Kòrsou lokal, por ehèmpel entre gobièrnu ku e maestronan, indexering ku ámtenar, tur e problema. Anto mester tin hende ku ta gewoon papia kla. Nos ta gusta hasi atrobe nos papia di e parti di e folklor ku tin, e parti di e diplomasia ku señor Gruber a trese dilanti un ratu pasá kaminda bo ta papia hopi, pero nos tin ku gewoon bisa kiko por. Anto kiko no por. Meskos ku awor ke bo tin asuntu rondó di autobusbedrijf. E situashon ta di tal índole ku gewoon no por sigui paga e situashon, no por sigui sponsor e situashon òf supsidiá e manera ta esaki ta rekortenan. Pero bo tin ku sinta anto bo tin ku duna balor i partisipashon na e hende tambe den e totalidat aki. No bini informá mi, inbolukrá mi den e desishonnan ku bo ta bai tuma. Otro problema ku bo tin por ehèmpel ta Selikor. Sali papia kiko e problema ta. Sali informá na tino si bo sa ku ta algu ta bin trese iritashon den nos tur 160 mil riba e pais aki kame no tin niun hende ku ta kontento ku Selikor papia ku manera e ta pero bo tin ku e desafio no ta e problema e komunikashon atrobe ora bo ta lokual mi ta papia ora bo ta den aparato ku bo ta hasi fabor òf bo ta duna un servisio. Anto ora bo duna un servisio bo tin kiko e kiko e kiko bo ke logra ku servisio? Trankilidat. Ora bo duna un servisio e ta trankil, e ta resta seba papia kuné, bo a dun'é atenshon ke tin mester ba kumpli ku e palabrashon ku bo a hasi kuné pero bo tin e komunikashon i e kontakto kuné. Anto einan ta kaminda nos tin. Esei ta kambionan masha masha grandi fundamental ku tin ku tuma lugá, papia kla ku e hende. No prometé kos ku bo no por kumpli kuné, anto kumpli ku afspraaknan ku reglanan internashonalmente, pero aseptá tambe kondishonnan ku ta real pa nos pais kumpli kuné si. Pasobra esei tambe tin, bo tin ku aseptá djafó ta. P'esei mi ta papia di kundige mensen, hendenan ku ekspertisio ku sa tambe di e arte. Pasobra e dies añanan aki ta kumplimentu tin ku negoshamentu tin. E e e e tantu sobrevivensia tin di nos pais. Mi ta kere di 2020, di 2030 bai dilanti nos por papia di ègt un un opbouw, un kresementu ègt ku nos ta sintié, nos ta sintié ku bo pais bèk bo ta bolbe krese. Pero awor ku nos tin ku pasa den e periodo di covid aki, e naweyanan ku tin despues ku e vaksin awor ki tuma lugá ki kultura ta bai trese kuné tambe pa nos tipo akinan tambe den Karibe, den Latino Amerika aki nos ta alérgiko piko no tur eseinan ta bai trese kuné. Nos a e parti finansiero. Anto den nan komo pais stabilisá tur kos. Kambia bo maneho di ambtenarenapparaat, kambia bo mentalidat di bo sosiedat, kaminda responsabilidat, karga responsabilidat mester ta primordial. Enton mi kemen di esei, mi no por tin un pais kaminda mi ta papia di kresementu responsabel di mi poblashon, kaminda pa mi pone un grupo grandi di mayornan, hende hòmber, tuma responsabilidat pa ku nan yunan, mi tin ku hasi esei via di lei. Esei ta bisa hopi kaba di di nos sosiedat, vooral di un parti hopi grandi di nos ser humano. Anto di otro banda tambe nos sernan di mas stima ku ta nos hende muhé, komo nan ta nos mama, nos ruman i nos kasánan tambe, nos tin ku kuminsá trata nan tambe ku rèspèt i ku honor, pero nan tambe tin ku kuminsá pone kriterianan fuerte, kriterianan importante pa e personanan ku nan ta involukrá nan mes tambe kuné, pa lokual ta trata sigur prokreashon den nos sosiedat. Kamente bo tin diferente trayekto ku nos tin ku bai kana huntu, pero si nos ke sobrebibí i nos ke ta eksitoso komo sosiedat, na mi konsepto, señor Gruber, nos tin ku bai atendé ku tur e problemanan ei, òf e challengenan, yama nan problema, retonan pa pero bo mester di hendenan korekto si, ku e mindset korekto i ku e kurason korekto pa hasi e trabou. Ya. Wèl, este e ta un e ta un proposishon, e ta un propuesta òf un relato di un bibensia di loke nos ta papia tur dia. Nos ta papia, por ehèmpel, poko dia pasá nos a kòmbersá riba e situashon di di kuimento di shushi. Ama mira en bèrdat e esfuerso di e trahadónan. Mi tin ku bisa ku pa kasualidat di bida a pone mi dilanti diferente momento Ku m'a topa e menernan aki den e dianan di Pasku. Tur hende tabata skirbi mesun kos ku hende ta skirbi riba Aqualectra, tur e problemanan ku nan ta skirbi riba Facebook i otro retnan sosial. Den e tempunan di Pasku, ora ku nan tabata kuestioná e trabou di Selikor, ku tur rason, mi no ta bisa ku hende no ta tin rason, pero mi ta mira djadumingu anochi, de anochi mardugá mi tabata mira Trucknan di shushi den orarionan ku ku nunka mi sa mira nan, a lo menos mi no por a sali anochi lat, pero e trucknan di shushi tabata pasa. Anto mi ta bisa, caramba, e hendenan aki un mi a bai casualmente saliendo for e oficina di dokter, e truck a bek, e mesun chofer a baha bin tuma e kos, mi di kuantu biaha e hòmber aki tin ku subi baha, subi baha for dje truck ei. Hala e container esun grandinan cu ta pa cosnan comercial. Bo sa e ta un tarea sumamente dificil, pero bo tin un grupo di hende cu ta dispuesto di duna su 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 aporte cu su trabou. Abo tin un mercado ey fonan. Poco tempo pasa nan a aumenta e e cuota di shushi. Bo tin, si bo tin un parke automotor, manera nos a bisa na spañó, e e kantidat di trùknan ku tin den garashi ku no ta funshoná, wèl laga mos, paso tin un produkto, es desir, tin un merkado, sòri, tin un merkado, tin un produkto i tin un rekurso, tin un kosto ku hende ta pagando p'e, pero bo no ta dunando e servisio ideal. Awor, unda e problema ta sinta? Kiko nos mester hasi? Privatis'é atrobe? Pa nos haña mesun kos ku flou awor ku ku tur hende ta keha di loke ta tumando lugá, pasobra supuestamente nos no por a karga ku e peso ku e kontinuashon di e trabou ku flou tabata presta, nos no ta tin manera, ekonomikamente no tabata posibel, pero si nos a tuma e paso di privatis'é ta pasobra e esei si tin e sen pa inyekta, awor ki ta pasando? Maneho. E ta bolbe kai bek na maneho. Bo tin sigur un gratitut enorme na e personal di Selikor, spesialmente esnan ku ta laborá riba e trùknan, dikon tambe spesialmente nan? So nan ta e promé punto ku bo ta haña anto kaminda ku nos konosé diferente di nan ku ta papia ku nos tambe tempu sigur nos tabata aktivo, foral mas den sentro di siudat i ora bo ta kana bai bini i kore bai bini riba nos pais di e diferente insultonan ku nan ta haña. Pero nan mes no tin nada di aber ku henter asuntu di trùknan ta kore òf trùknan no ta kore òf henter e skema di shushi. Ta paden parti di maneho, e kabes, na kabes e direktor huntu ku su tim di maneho, nan ta responsabel pa lokual ta trata e maneho di e kompania. Pero nan netamente ta esnan ku komo siudadano bo no ta haña pa atendé kuné meskos ku e personal di Flow. Ora bo yega na bali dilanti, e señoranan ku ta sinta ku tur nan pasenshi pa atendé ku e kliente, mayoria bia nan no tin un noshon ke ta pasando den e tòp. di e kompania, pero nan ta esnan ku tin ku imbestá, no ta duna nan informashon, no ta involukrá nan tambe den e totalidat. P'esei hopi bende ta rabia so ora bo ta yega dilanti nan duna un problema nan no por bisa bo. Kiko Masha Jan kos. Francisca ta tin ku Jan Francisca si por ta tin Kòrsou limpi ku tur kos kanando? Mi no sa kon, mi no mi no por bisa kiko e pero atrobe mi ta kere ta maneho e ta kaminda bo tin un maneho firme i rigido. Atrobe kada ken, kada persona tin su maneho ku e ta hasi i tambe kon e ta profilá su mes den esaki. Pero señor Gruber, ora bo ta yega un sierto kaminda den bo bida, kaminda bo ta den un comfort zone, hopi hende, nan ta buska moda di a todo por todo kontraktualmente mara nan mes pa nan keda den e comfort zone i no dor di ehekushon òf dor di toetsing, kontrolamentu di e trabou ku bo ta hasi komo kabesante di e kompania. Dor último añanan sigur e NVnan i semi-NVnan di gobièrnu aparte di e salarionan. Anto ami ta duel mi pa tur hende ridíkulo ku nan ta kobrando tur luna i pa aña di e sènan di belasting ku nos ta paga, mientras tanto nan no ta entregá e servisio. Mi opheshon pa ku esaki nan ta konosí, no ta wòrdu ki mi ta papia, mi tin ratu kaba ta papia. Kaminda di mester ta p'esei a papia di e Ruggenaatsnorm ku e Balkenendenorm ku mi tin ta papia riba dje, pasobra hende tin ku trapa lokual ku e ta hasi anto bo tin ku tutsi kada tantu tempu, ta basta ku e asuntu di comfort zone. Pero ta netamente esnan ku ta hasi maneho, nan ta esnan ku bo no ta haña, anto esnan ku ta den front, nan ta haña esla de totalidat aki lokual tampoko no ta eerlijk, pasobra nan tambe tin ku traha tur dia di nobo. Dus e parti di komprenshon ta un importante, lokual a bini dilanti, pero ku nan tin ku kumpli òf informá e persona pa trese informashon dilanti tambe ta masha masha importante. P'esei nos ta papia di komunikashon, di keda den era awor aki. Manera nos tabata papia promé ku programa lokual señor Gruber tabata bisa e parti di komunikashon dor di medionan di komunikashon kon bo ta trese dilanti pa nan trese trankilidat òf e partisipashon di e totalidat ta masha masha importante awor. Importantísimo. Bo mester ta on the ball. Sí, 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 Awor. sí. Sin manipulashon. Sin manipulashon. Sin manipulashon. Sin manipulashon. Ku e realidat Transparencia i dilanti, e sí, sí, sí. pero e problema ta Sí. ku ku si si ta bèrdat ku bo no por basha muchu salu, bo no por basha muchu suku tampoko. No. Ke men bo mester ta Balance. neutral, e realidat, Sí. objetividat, pero sin pone pika aserka Sí. pa manipulá La. e informashon. Juist. Esei mi ke men ku no por manipulá den e sentido di di trese negativismo, pero tampoko tapa kosnan ku mester sali den pasobra si no e siensia di prensa no ta ei. Anto hustamente e obhetividat ta e asuntu. Nos mester transmití tur kos pero neutral. Señor Ayubi, nos tin ku bai pa un break komersial. Señor El Ayubi, nos ta kumpli ku algun mensahe i djis nos ta bèk. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid diesnuebe. Sin baha fui bo auto bo ta duna e ultimo ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado awe señor Yeser El Ayoubi, ex parlamentario te poko oranan pasá nos por bisa, ni sikiera dianan, te poko oranan pasá i nos ta kompartiendo kuné su eksperiencia den partido, den politika, den parlamento. Nos a yega na bosnan danki na Bon Preis Appliances aya na Weto number seis ku masha hopi kos interesante pa hasi bo bida mas fásil. Esaki ta loke mi kere mustra bosnan awe. Esaki no ta un deep fryer òf un air fryer manera nan ta yama awoki normal. Esaki ta tur den unu. Ke si bo tin esaki den bo kushina bo ta kla. Pasobra bo tin bo fòrnu normal, bo tin bo air fryer e ora bo ka hasi batata òf hasi spare ribs òf kiko bo ke, si bo ke bo krokètnan, tur kos. Esaki ta un fòrnu kompletamente. Ata keda mete bisa bo, e ta un òrnu bo por asar, tostar, hornear, convection, ke mas kieres? Este oster se hace todo aki na Bon Prijs na Weto seis. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Bini shonnan? Paso Bon Bini ta pone bo sinti na kas. Bo ta sinti bo great, bo ta sinti bo den un atmosfera, den un ambiente masha dushi pa pa bo hasi kompras, no solamente di bo produktonan fresku fresku. Mi ta gosa e karniseria di Bon Bini, masha fresku tur su karninan, su berduranan, su preisnan, pero e kos di mas importante ta e servisio. E servisio ku bo ta haña na Bon Bini. Esun ku ta bisa ku no ta bèrdat ta gaña paso na Bon Bini tin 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 for di e kahero e doño mes ta kana bai bin yuda bo kada bia ku bo tin mester ke men ta un lugá kaminda bo ta hasi kompras pero bo ta pasa dushi i bo sa dikon pasobra Bon Bini ta bo Bon kas Bini ta bo kas sigur sigur. Na nòmber tambe di Labdemed Laboratorio de Médicos drentando binti 21 ku e mesun filosofia ku nos a ku nos a traha i ku nos a kumpli di konfiabilidat, pero e biaha aki enfrentando tur e retonan ku e situashon di salubridat na nivel mundial a trese kuné i ku Kòrsou no ta un esepshon. Ta p'esei nos kompromiso ku nos pueblo, nos kompromiso ku nos klientenan, nos kompromiso ku mundu i ku mundu di salubridat ta ei kada dia mas fuerte i kada dia mas dinámiko. Ta p'esei awendia nos ta duna bo servisio te den bo kas pa asina nos yuda no solamente pa loke ta trata Covid 19, pero pa tur e rekerimentunan di e kadena di salú kaminda e kos ta kuminsá hustamente den e análisis, den e tèst, den e eksamen di laboratorio pa e dòkter sa kiko ta e situashon, kiko ta e tratamentu. Wèl, einan bo mester di un palabra ku serka nos ta nos filosofia di trabou ku ta konfiabilidat. I na nòmber tambe di Agensia Funeraria El Señorial, un organisashon ku pa hopi aña ta duna servisio ku profesionalismo i rèspèt, i awor aki nos a inkorporá e fasilidat di nos drive-thru pa asina bo por despedí di bo ser kerí di un manera fásil, di un manera práktiko, pero ademas safe pa loke ta trata e reglanan di Covid 19. Agensia Funeraria El Señorial i na nòmber di Sambil, kreando oportunidatnan, kreando espasio no solamente pa nos komunidat por hasi kompras, pa nos komunidat por disfrutá di e espasionan di Sambil, pero pa bosnan tambe keda safe, pasobra nos tin un protokol di siguridat masha estrikto i masha, kon ta bisa, a la mano di kada un, es desir, no ta kompliká. Kada ken ku ta bini Sambil simplemente ta kumpli ku e reglanan di nos protokol i bo tin e siguridat ku bo ta den un ambiente safe pa loke ta trata Covid 19. Sambil, ademas ku nos aktividatnan di tur dia i un ambiente sumamente úniko. Bon biní na Sambil tambe. Nos a kontinuá ku nos invitado, señor Yeser El Ayubi. Señor El Ayubi, mirando ku nos tin un un momento ku kampaña ta práktikamente den full swing, mi por bisa, pasobra kampaña a kuminsá masha dia i kisas hopi hende tin e intenshon di di òf e impreshon ku Kisas e motivashon di señor El Ayubi ta pa bai drenta otro partido. Kiko ta e futuro inmediato di Yeser El Ayubi pa loke ta trata politica? Ma pa loke ta trata e parti politica mi no tin ningun futuro inmediato. Awor mes ku mi ta kombersando ku señor Gruber mi no tin ningun palabrashon ni previo na esaki ni awor aki ku ningun partido politico. Si entretanto mi a keda aserka dor di diferente organisashon, pero mi no tin ni palabrashon ainda mi no a sinta ku niun, so manera mi a bisa mi ke Pero ban e aserkamentu si. Si, ban e aserkamentu si. Si, mi ta gradesí na mi presidente si e ta trese kuné ku tòg e manera ku bo bin pa ta profilá. E último añanan ta den agrado di diferente organisashon. Mester tambe ta duna bo un sertesa ku bo ta bon bezig tòg kaminda ku nan ta aserká bo. Pero mi no tin ningun palabrashon pa lokual esei mi ta piando for di ayera despues di djesonor di mi hende ku mi a entregá e retiro. Kamen tur e spekulashonnan ku tin andando pa lokual ta trata mi ta bai sinta ku demokrat, mi ta bai demokrat, MFK, mi a tende su nòmber meskos ta konta pa Partido Komun ku diferente otro partido, tur ta parti di e folklor laga nos pone polítiko ku tin pa lokual ta trata kampaña. Polítiko den e kaso aki. Mi no a sinta ku niun ni mi no tin palabrashon ku ningun. Ta netamente e motibunan ku mi a duna. Sigur pasobra ora mi ta den organisashon mi ta respetá e fakto ku mi ta forma parti di e organisashon ei. Anto ora mi disidí tambe manera a bini dilanti ku ta te aki nos ta yega, mi ta rònt af, kulminá na un manera nèchi, desente, manera mester ta i étiko. Tur lokual mi tin haber ku organisashon ta riba mi sigui, sea den otro organisashon òf ku un otro, laga nos pone, den otro direkshon. Banda di esei sí mi tin ku bisa ku entretanto sí mi a haña dos oferta di trabou den sektor privá tambe. Despues mi hende no kere ku ta den sektor públiko manera otronan a hasi bai regla pa nan mes. Ami no, mi a haña dos oferta. Danki Dios, mi ta gradisé sí den sektor privá ku tambe nos ta evaluá na su debido momento wak ta ki direkshon nos ta bai hasi den e parti aki. Ki bo ta preferá? Ki bo ta preferá Ami ta preferá siertamente mi kurason. Ta bisa mi sector priva. Ta bisa hopi elder pasobra mi a bini di sector priva y como sector priva tambe mi por purba yuda ya cuminsa oral e situacion di nos pais con e ta den dje mi por busca moda tambe di yuda financieramente na haya mas tanto pa nos por inverti bek den nos pais. Anto di otro banda bo tin e parti politico cu mi no por bira lomba y ni mi consenshi bira bay haci manera nada no ta pasando pasobra mi sa con e situacion ta. Den mi pais. Anto einan ta caminda cu mi mente ta cay den. Dus mi corazon ta bisami un cos, pero mi mente ta bisa. Mi dice el corazon y mi dice la conciencia manera e cantica ta bisa. Ta bisa. Ok, ta riba un otro tema, pero daar komt het op neer, cu mi no por haci bira bay manera nada no ta pasando y caminda cu sigur lo mi ke sigui duna na mi pais tambe si haci apelacion na mi pa mi yuda nos ciudadanonan, nos pais tambe sali sigur di e problemanan social cu nos tin parti. Economiconan cu nos tin ta cosnan cu hende ta papia hopi pero e ta keda concentra y draai bek riba e hende. Ami ta kere ke mi hende 100% señor Gruber y bo distinguido audiencia tambe. Si nos como politiconan, como mandatarionan y como yunan di tera cuminsa inverti den e hende y mira e hende manera e hende, norma trece norma, balor, respet, cumpli cu responsabilidad, sentido di patriotismo, sentido di empatia. Bo trata komo e hende, ami ta sigur ku 60% di nos problemanan ta wòrdu eliminá direktamente. Anto esei ta un trayekto ku nos tin ku atendé kuné. Awor ki bo tin mas ku ocho nuebe mil hende ku ta bai kobra ònderstant dor di e situashon entre otro di covid. Pero no ta e situashon ideal ku bo ke pa bo e iskeda den dje. Des bo mester bini ku maneho pa bo yuda e hendenan sali for di e situashon ku nan ta hinka nan den un, laga nos pone, sirkulo di trabou nobo pa bo lanta. Nan konfiansa tambe, pero parti di kòntròl tambe, so tin hopi hende ku tin trabou, nan tambe gewon ta hasi, pero nan tambe ta kobra ònderstan. Anto por ta nan ta stroba otro, anto einan bo ta kai bèk riba e sentido di responsabilidat i empatia pa ku otronan tambe. Dus kon ku bo ke mir'é ta e hende bo tin ku traha riba dje. Anto nos tin ku stòp di hasi populismo. Tin hopi polítiko ta hasi hopi populismo pa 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 komo ta bisa pa pa nesesidat propio, pa nan saka benefisio riba dje. Tin Pero hopi den entero korupshon den komunidat. polítika, Sí. señor Elayobi, Sí. ba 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 sinti Bo ku tin, tin? sí, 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 sí. Tin hopi korupshon ku nos a mira diferente kaso ku nos mes a atendé di mes ku e personanan konserní wanneer nos ta bisa achter gesloten deuren pa atendé ku tur e asuntunan aki ku tin. Pero tin tambe te ber ku nos lifestyle tambe aki na Kòrsou. Anto no ta den polítika so, pafó di polítika tambe. Si nos tin un sinku miar nos ekonomia ta, di kual belastingnan ku pais ta haña ta entre 1.8 pa 2.4 miar, si e ta mustra bo ku tin mas o menos e mesun kantidat di laga nos pone sektor gris tambe den nos sosiedat di hendenan ku no ta paga belasting. Pero e leinan ku tin ta proveé e personanan aki si tur sorto di servisio, SVB, botika, noem maar op, tur lokual nan ta haña seguridat, tur eseinan bo tin ku hañ'é, pero einan atrobe e sentido di responsabilidat. Anto esei ta un sirkuito ku no ta paga belasting. Entonces esei tambe ta korupshon. Hendenan ku por ehèmpel, ku ehèmpelnan masha simpel, bo tin un kompania aki nan mes ta nos ku e señor Gruber, tin un par di tape òf un par di disk di trabou, un di e personanan ta kohe tres kuater di e disknan i bai kas kuné, bai hasi su grabashon ku su konan pa e mes. Tambe ta un tipo di korupshon. Esei ta. Dus e ta un palabra hopi grandi, hopi amplio, anto ta kai bek atrobe na kada ken su sentido di responsabilidat. Dus anto ta kosnan chikitu mi ta papia di dje. Tambe, pero den aparato públiko sigur nos a haña nos ku hopi kaso ku no ta di tende òf di redu manera nos ta bisa, nos mes a haña nos mes konfrontá dor di diferente Tin hende. Kosnan ku nos por wak, por ehèmpel, ku ta gasto eksagerá di sèn di pueblo ku ta sosodé tur dia den kosnan chikí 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 ku ora bo ta suma e totalidat ta kosnan ku nos por a implementá maneho pa baha e tipo di gastonan ei. Mi ke referí por ehèmpel na gasolin di outonan di gobièrnu. Mi ke referí na un kantidat di kos ku parse ku no ta importante, pero ora ku bo ta mira e sifras de totalidat, por ehèmpel bia ku nan a publiká e lista di kuantu diputadonan tabata gasta pa aña na gasolin, e ta un kos inkreibel. Anto den un aña, den tantu outo, den tantu hende, e ta kosnan ku nos por pensa riba e palabra ku poko dia pasá nos tabata elaborá riba dje huntu ku señor Fundo, ku ta integridat. Hopi biaha no ta nesesariamente un persona por ta honesto, pero e no ta íntegro. Anto e parti di integridat ei ta un kos ku nos mester traha kuné. Hopi partido ta papia di dje, ban spera ku esei lo ta forma parti di e konsepto i di e programanan di gobièrnu ku lo bini kuné pa e próksimo elekshon. Señor Gruber, mi ta kere ku e parti ku nos ta spera e mester pasa pa historia. Komo siudadanonan nos tin ku eksigí e tipo di hende ku nos ke den gobernashon. Ami ta einan, ami ta, ami pa mi henter e proseso aki di elekshon mester wòrdu evaluá, wak ke ta pas pa nos pais tambe, henter e maneho pa lokual ta trata mandatarionan, parlamentarionan tambe, tur e fondonan, vooral pa lokual ta trata mandatarionan ku nan ta haña. Den e kaso aki, outo, kiko, tòrno, ke men e situashon ta, bo mester tin e sentido di empatia. Anto di nan, tantu ora bo tin e sentido di empatia pa ku hende, pa ku bo próhimo, integridat, tambe un saludo sigur pa señor Fundo, un persona ku nos tabata tin e plaser di dialogá i bai tambe un di su seminarionan. Tambe ta hopi importante ora bo tene kuenta ku esei ku outomátikamente bo ta bai baha e gastunan, pasobra bo ta tene kuenta ku Algo por pasa mañan y cu e sintimento tambe cu bo prohimo tin que mete un parti mindset tambe cu nos tin cu atende. Wel, e spiel di cual mi ta papia semper cu nos mester tin na cas prome cu nos sali. Un asunto di integridad ta un valor agrega pa abo como individuo. No e valor, e valor real como individuo, bo tinele como persona, pero si bo no ta integro, kisas tin algo cu bo mester coregi. I e ta algo ku poko poko bo por traha riba dje i bira un mihó siudadano. Señor Elayubi, masha danki. Danki pa e bishita, danki pa bo entrevista. Éksito, mi ta spera ku futuro lo pone algo interesante pa bo bo dilanti pa sigui kana i mi ta kere ku nos lo keda pendiente pa kualke informashon oportuno. Masha danki na señor Gruber sigur pa e oportunidat tambe i sigur durante tur e añanan ku nos a interkambiá Ku otro mi ta apresia sigur e konfiansa ku nos ta tin mutuo tambe. Un placer. I tambe kombersá ku boso distinguido oudiensia i un bia mas all the best pa boso tur i éksito sigur pa señor Gruber tambe i famianan. Un placer. Di nos banda un gratitut pa bosnan ku a sintonisa nos i nos invitashon pa nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bonochi Kòrsou. Felis anochi. Tele Curaçao.